Mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ană plơi pla ƀôn anih ta jĕ. Mơi dŏ mơ̆ng anih, anih ataih ƀôn kơpưi, kiăng ruă ruê mơthưr kơ ană ƀôn sang ta abih bang brơi ih ƀuh klă lĕ hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn hăng tơlơi phiăn kơ ră anai ta thâo pơñen, ta dưi ngă bruă. Tơdah ih pơkơdơ̆ng, ƀôdah ih kiăng pơhiăp, ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn mơ̆n, ih dưi ngă. Anŭn anai đa sa čô mơnuih dơ̆ng lĕ kâo ƀu kiăng thâo lŏn, ƀu kiăng hrăm tơlơi phiăn, tŭ kâo thâo lŏn ala plơi pla kâo pô đôč. Ñu lĕ, leh dơ̆ng arăng čăp krao ƀu yơh. Ka ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai anai ñu abih bang mơnuih arăng ƀu lăng ôh tŭ kơtang. Arăng kăn lăng lĕ mơ̆ tơlơi ih pơdrŏng sah, arăng kăn gưt lĕ mơ̆ tơlơi ih mơnuih lu. Yua dah rĭm pôl mơnuih, arăng hơdip lŏn anai dah kơ mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn geh găl kơ ană mơnuih anai, tơlơi phiăn geh găl hăng lŏn čar, tơlơi phiăn hăng geh găl ƀing tơpul tui duah sem. Anŭn ñu yap hăng tơlơi phiăn. Ñu iâu anŭn bộ luật anŭn. Yua anŭn rĭm čar, wơ̆t lŏn čar ƀing phung roh anai, kơ ană Việt Nam anai, wơ̆t lŏn čar đăp ngơ tơpul anai. Yua hơget lĕ ta ka hmâo tơlơi phiăn, yua dah abih bang bruă ta ka ƀu djơ̆ sa jơlan ôh. Samơ̆ tơlơi phiăn, ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta dưm lĕ laih. Ơi khua đưm đă ră hlâo adih, wơ̆t hmâo ră hmâo hơdră quốc tế ñu hmâo dưm tiăp lĕ laih, hơdră kơ tơlơi anai. Anŭn anai ră anai mơ̆ng lu bruă, lu tơpul ñu iâu hăng tơlơi čar Mi. Tui Việt Nam hiư̆m ñu Việt Nam. Ñu iâu bộ luật dân sự anai, bộ luật hiến pháp anai, bộ luật tư pháp anai. Tư pháp kơ bruă kơt ñu yua. Hiến pháp bruă ñu kơt ñu ngă. Bộ luật dân sự kơt ñu ngă. Ñu hmâo lu kơtrĕč. Samơ̆ abih bang mơ̆ng pă tơbiă ñu hmâo tư pháp, luật pháp ñu mơ̆ng tơbiă tơbiă, jing tơbiă mơ̆ng hiến pháp. Hiến pháp ta lĕ hmâo tơ ñu phŭn ñu tlŭ prong tăm yơh, ñu phŭn akha ñu. Tư pháp, ngữ pháp, lu pô lah, lu anŭn ñu hmâo phŭn ñu. Anŭn ta lăng tui kơ mơi duah sem tui kâo pô, kâo lăng hăng tơlơi phiăn kơ čar tač rơngiao. Ñu iâu anŭn bộ luật anŭn tư pháp kơ Hoa Kỳ anŭn. Anŭn ñu lĕ bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Ñu lĕ viết tất cả là một bộ cặp nội các trong chính phủ liên bang Hoa Kỳ. Tư pháp ñu rĭm pôl rĭm anih ñu thâo krăn kơ tơlơi. Hơget ñu yua tư pháp anai. Anŭn tư pháp anŭn mơ̆ng anŭn trăng hăng tơlơi sĭ lŏn ala. Pơgŏ lŏn ala. Leh dơ̆ng kiăng plih hrăm ar hăng tơlơi anih dŏ sang. Leh dơ̆ng Yuan iâu sang nhượng đất. Ăt thuộc kơ tư pháp. Yua tư pháp pơpă ñu prŏng, tư pháp anai ñu prŏng kơ mơ̆ng djăp mơ̆ng tiểu bang. Tui ta dŏ mơ̆ng tui tiểu bang ñu iâu một tỉnh, ƀiă ka djơ̆ trung ương tỉnh, abih bang mơ̆ng tỉnh, ñu khŏm tŭ ư sa tơlơi phiăn tư pháp anŭn. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu lĕ anai, có trách nhiệm thi hành luật pháp, ƀu yơh. Tơdah tư pháp, tơdah abih bang bruă arăng pơkơdơ̆ng, arăng ƀu hmâo gưt ôh tơlơi phiăn ñu iâu tư pháp anŭn lĕ. Ñu có quyền, ñu hmâo tơlơi, ñu mă kơ abih bang bruă hăng luật pháp yơh. Luật pháp yơh, luật anŭn kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn. Ih soh arăng mă krư̆. Ih pơdjai mơnuih arăng tŭ tơlơi phat kra. Luật pháp anŭn. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, bảo vệ quyền lợi của Hoa Kỳ theo luật pháp, bảo đảm làm sao việc thực thi luật pháp một cách công bằng. Ih ƀuh yơh. Và không thiên vị cho tất cả người Mỹ. Khă dah lŏn čar ñu pô anai dih tơmơ̆ ƀu krao pơgang nữa ôh. Yua dah ñu nao hăng tơlơi phiăn, ƀu hmâo thiên vị kơ pô hlơi ôh. Khă dah ñu mơnuih Mi tơmơ̆, tui lŏn čar Việt Nam anai, khă dah ñu mơnuih Việt Nam tơmơ̆, ƀôdah công chức nhà nước tơmơ̆. Ñu có quyền phán xét. Yua anŭn là thuộc ñu iâu anŭn tư pháp, luật pháp. Yua anŭn rĭm čô ta hơdip lăn mĕt wa, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi anai. Luật pháp kơ rai yua ñu, tư pháp kơ rai yua ñu, hiến pháp kơ rai pơdah ñu. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Abih hăng tơlơi phiăn ñu iâu Bộ Tư pháp do Bộ trưởng Tư pháp Hoa Kỳ hay Tổng chưởng ký Hoa Kỳ và các dịch khác từ tiếng Anh ñu iâu lãnh đạo bộ trưởng hiện tại các tiểu bang. Yua anŭn čar Mi anŭn ta lĕ anŭn yua hơget čar Mi anŭn mơnuih lu mơ̆ cảnh sát ñu. Leh tơ kiă kriê ñu ƀiă đôč. Čar arăng ta tui gưt hăng tơlơi phiăn mĕt wa. Abih bang bruă. Ih lăng sa boh tiểu bang tơm pluh čô đôč. Kơ tơlơi kơnuk kơna, ƀing ñu giao thông ñu anai, ƀing cảnh sát ñu anai, ƀing tham mưu ñu anai, ñu ƀiă đôč. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản anai, anai hiư̆m pă ih ƀuh. Lu pơmă. Yua lu anai yơh, abih bang bruă ñu tham nhũng tham ô. Hơnai kơnơ̆ng ƀing hyu giao thông đôč hơnai ta ƀuh mơ̆. Mă mơ̆ng 2000. 2000 hơget ñu pơčah lu 2018. 2017, 2018, tăm lu tăm ih, lăm sa čô giao thông ñu hmâo mơ̆n anŭn du kích anai, bảo vệ anai, ih ƀuh yơh. Bộ đội anai, giao thông công an anai, lăm sa čô mơnuih anai, mia kơtrĕč. Ih lăng lăm tŏng mia kơtrĕč, pơprăk hlơi tuh blan ñu. Ƀuh ñu tham nhũng yơh. Ƀuh ñu đóng thuế kơ ană plơi pla yơh. Ñu či găn ča teh kơ ană ƀôn sang nao pơ hma, či kiăng pơ hma. Teh ih đĭ pơčư̆ ñu kiăng đĭ pơčư̆ mơ̆n. Pơ kiăng tơ tơlơi phiăn hệ thống tơ ñu mă bruă lĕ. Kơ Đảng Cộng sản lĕ kiăng tơ hăng hiến pháp, tư pháp ñu lĕ. Hăng đường quốc lộ. Ih tui găn mơnuih. Jơlan prŏng tơ ih tŏ mơkra kơnuk kơna mơkra anŭn. Huĭ pơtô đe dih anai. Mơ̆ng rơdêh ih mŭt pơ lăm plơi, ƀôdah rơdêh đuaĭ pơ dlai. Kơnuk kơna ƀu dưi kiăng ôh. Pô giao thông ƀu dưi kiăng ôh. Samơ̆ hơnai hiư̆m pă ta ƀuh. Kiăng ƀu abih yơh. Wơ̆t ih dŏ pơ sang rơdêh, ih dŏ pơ sang tăp năng ta ƀuh pô, pô kơ dŏ ƀơi dlông. Anŏ sang ñu đĭ, ñu nao ƀuh pơ sang rơdêh anŭn ta hmâo ƀing sŏ ñu mă yơh. Phak prăk 1 triệu, 2 triệu anai mơ̆ phak, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng kơ đĭ nao pơ hma anai trơi rŏk ñăm pui tăm brơi ta kơ hmâo pơdah leh. Nao yua rŏk mô đôč. Đon kơ Yuan pia đon mũ bảo hiểm anŭn kơ ƀăk ƀơi anăp đôč yua đa čơ gơnam, kiăng gơnam lu đeh. Ƀăk pơ anăp, leh nao kiăng mă kơ mơ̆. Nao phak hĭ 3 triệu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi phak, tơlơi phiăn ñu mơ̆ hă. Kiăng hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆ pă. Tơdah ih sa čô mơnuih, ih đuaĭ jơlan cao tốc, ƀôdah jơlan đường ñu iâu nông thôn. Ñu có quyền, ñu truy ih, ñu mă ih. Samơ̆ ră anai kơnuk kơna ñu mă prăk, Yuan ñu ƀu djơ̆ cộng sản ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn. Ñu ngă hơget, ñu ngă tơ anŭn kah ñu hmâo ƀơ̆ng prăk či găp tơ ñu tơ lăm sa hrơi mia čô lăm sa čô kơ mơnuih anŭn. Ih lăng lăm kơnuk kơna toàn tar ƀar lŏn ala anai lĕ. Lŏn kơnuk kơna Việt Nam yơh lu. Công an. An ninh lu mơ̆, bộ đội lu mơ̆, công an lu mơ̆, bảo vệ lu mơ̆. Ih ƀuh, tham mưu lu mơ̆. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh, tơlơi hơdip tơ ñu lĕ, ƀu thâo đĭ piar ôh, ñu nước cộng đảng cộng sản. Kơnơ̆ng ñu pơjing ană plơi pla đôč. Lăm sa čô ană plơi pla lĕ 10 čô ñu. Sa čô mơnuih ană ƀôn sang ta mă bruă lăm 10 čô čem tơ ñu. Hiư̆m pă ih tui čem, či ƀai đĭ drŏng ih, ƀai đĭ piar. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai ta ƀuh lu hơdră anŭn, tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui sem, ta hmâo tui lăng ôh. Kơ hơdră anai lĕ. Tương lai mai sau Yuan pia anŭn. Ană plơi pla ta ih thiệt yua. Ană čô ta čĕ ta yơh. Mơ̆ng kŏ dlô ta ƀu hmâo hrăm ôh tư tưởng tŭ tơlơi hiam, hiam, hrăm ta sat ta sat lĕ. Yua kơnuk kơna Yuan ñu pơtô, pơtô kơ ta ñu ƀu pơtô ôh tơlơi rơgơi. Ñu pơtô tơlơi mluk anai ñu pơtô, pơtô tơlơi dăp tê. Pơtô ma túy anai, pơtô mưč mač anai, pơtô djai arăng anai, pơtô thâo tơlơi dăp anai. Anŭn bruă ñu pơtô ih anŭn. Pơ tơdah ñu pơtô ih tơlơi kiến thức, hăng tơlơi hră, hră mơar, mă mŏk anai dih, ñu huĭ ih thâo, huĭ kơ tlưn kơ ñu. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn anai abih bang, ta ƀuh tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai, mơi thâo klă, mơi ƀu kiăng čĭ kiăm ôh. Hăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna kơđang săn. Mơi hlâo, mơi kiăng pơhiăp, hlâo, mơi kiăng ruai. Mơi tui duah. Kơnuk kơna čar arăng nước tư bản hiư̆m ñu, nước đối với nước cộng sản, luật pháp ñu hiư̆m ñu yua. Luật pháp Việt Nam, thậm chí luật pháp Việt Nam anŭn kơtlưn hloh kơ lŏn anŭn ñu, yua anŭn luật pháp của quốc tế. Ih thâo mơ̆n ñu kơtlưn či ƀai. Kơtlưn ñu là khoản 1 điều 2. Kơtlưn ñu. Hiư̆m pă kơtlưn ñu ih thâo mơ̆. Dân bàn, dân kiểm tra. Ih ƀuh mơ̆. Kơtlưn ñu anŭn. Hơwai sa đô anŭn anai. Mi hmâo, dân bàn dân kiểm tra ƀuh yơh. Samơ̆ ñu hmâo. Samơ̆ hmâo ană plơi pla, hmâo mơ̆ hă tơlơi phiăn anŭn ñu hiam, dân bàn dân kiểm tra hmâo boh hră anŭn. Ƀu hmâo ôh. Ih, črông sai ih rơwe kôt ñu, ih lĕ ñu ƀơ̆ng prăk, ih lĕ ñu ƀơ̆ng lŏn ala hiư̆m pă, ñu mă krư̆ ih, čăm piêng ih. Pơ ih nao duah sang ih, ih nao lĕ kơ ñu, ih nao lăng dram gơnam ñu. Ñu lĕ ih chống phá, ñu lĕ ih nao chống phá ih, ih chống phá ñu. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơ̆t ñu lĕ phá rối an ninh ñu lĕ ta ƀuh yơh. Ta nao kiểm tra ñu, ñu lĕ ta phá rối ñu. Anŭn ñu nao krư̆ ih tăp năng chung thân tăp năng ñu tơ̆ng hing ih hlâo yơh. Tui anŭn. Yua anŭn ta ƀuh kơ abih bang met wa. Anŭn yơh tơlơi phiăn kơ čar Mi dơ̆ng anai lĕ ñu lĕ anai. Nhiệm vụ ñu lĕ iâu anŭn, điều một. Một điều, ñu iâu anŭn, và truy tố các vi phạm luật liên bang. Hiư̆m truy tố các luật liên bang. Tui hăng pơhmutu sa čô mơnuih kơnuk kơna, pô djă bruă kơnuk kơna ñu soh. Ană plơi pla ta dưi truy tố mơ̆ ñu, ta ƀu dưi truy tố ñu ôh. Yua kơ lĕ ñu lĕ cảnh cáo. Cảnh cáo đôč yơh. Ƀu dưi truy tố. Yua dah pô anai lĕ mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Cảnh cáo đôč. Pơ ană ƀôn sang ta soh. Ñu cảnh cáo mơ̆, ñu hmâo cảnh cáo, ñu mă. Lập tức, tăm yơh. Čăm ƀing ih tăp năng truh tơlơi djai tăp năng pian sơkrư̆ hlâo anŭn ih. Ñu iâu pô anai, ñu iâu anŭn, chống đối. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu hmâo yap ôh ih. Ñu iâu cảnh báo, cảnh cáo anai hmâo ôh, ñu iâu ih sa čô mơnuih chống đối. Bán nước hại dân ta ñu lĕ ih ƀuh yơh. Chống phá nhà nước ñu lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, ñu kiăng tŭ kơtrăp pơmă ñu tŭ ih ƀuh đa ñu mă ih đa. Yua anŭn mơ̆. Laih dơ̆ng ta ƀuh lu hơdră, kơ tơlơi anai kơ ñu ngă anŭn lĕ. Kơnơ̆ng pơdjai kơ ană ƀôn sang đôč. Anŭn mơ̆ kiăng ta ih met wa, kiăng ih thâo hrăm, thâo ƀuh tui pơklă, hrăm kơ tơlơi phiăn. Yua dah ră anai ta hrăm đối chiếu, ta pơkơnăl tơlơi phiăn kơnuk kơna ta čar Mi, kơnuk kơna, tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ đa đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ta ih khŏm nắm chắc cơ bản anŭn. Tui anŭn kah, ta tui pơkơdơ̆ng hăng tui ñu hiăp tui ñu. Anŭn met wa ah, anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe mơ̆ng mĭt mông kơ mơi ruă ruê hăng lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing Dega News kơ ană ƀôn sang ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng ayŏng adơi.